Donc, azul fell-awen. Ass-agi d ssmana tis 50 n tagrawla-yakana i la iḍerrun di Lezzayer, i la iḍerrun di ddunit arkulli. Akken ad tzemrem ad twalim, d akkana, ayen isem-is tagrawla-yaki ur teɛyi ara, ur tefcil ara. Attan ad tettkemmil. Ayen isem-is le défi qui se pose, il est très important. Moi, je suis très content. Qrib aseggas-ayaki, mazal snat ssmanat ad neqfel aseggas. Seg wasmi i tebda tagrawla-yakana, mazal lɣaci umnen belli ad telḥu ɣer zdat, ad tessiweḍ ɣer lmerɣub-is, ayen s iswi-s. Malgré toutes les embûches, neẓra ayen yeḍran, nekkni d akkana aql-aɣ confortable ɛla kulli ḥal, cwiṭ usemmiḍ, mais on est confortable. Mais wigad i yettwaṭṭfen, wigad iruḥen ɣer leḥbus, wigad i yettwawten, llan wigad i yesderɣlen, wid-nni irkelli i yesɛan le mérite, d widak-nni i mi ilaq tajmilt. Et ilaq ad kemmlen, axaṭer adabu-yakana amcum la yettnadi ad issefcel tagrawla s lweqt. Yebɣa ad tt-izzuɣer, alma feclen lɣaci, ad ffɣen, ad neqsen, akken ad tefruri arkulli, ad teɣli. Alors, ma nmuqel tagrawla n 54, tdum 7 iseggasen d nnefs. 7 iseggasen d nnefs, tagrawla s leslaḥ. Ass-agi ulac leslaḥ, c'est la seule différence. Leslaḥ d la diplomatie, ayen isem-is la pression des médias, irkulli. Donc, ilaq, ihi, ilaq ad nkemmel akka, ilaq ad nelḥu, et ad nuɣal en force, parce que d ayen isem-is d aya kan i yezmer ad ten-iɣḍel. Adabu-yakana, il a des alliés à l'étranger, il a des alliés. Ma ulac la pression si l'étranger, ur iɣelli ara, ur iǧǧaǧ ara amkan, ur ittruḥu ara. Donc, ilaq ad nbeggen belli neǧhed akter-nsen, moralement, mentalement et en présence, avec ayen isem-is la paix, s talwit, ilaq ad nuɣal ad nkemmel, axaṭer, encore une fois, tagrawla n 54 tdum 7 iseggasen d nnefs. Aseggas, c'est rien. Et ça demande énormément de temps. Ilaq aṭas n lweqt bac akken ad yeɣli udabu-yakana i yefkan iẓuran, yefka-ten irkelli di la société, deg winna isem-is deg ugdud. Et c'est une réalité. Ilaq iẓuran-agi am umadaɣ. Ma tebɣuḍ ad tekkseḍ, ilaq ad tewteḍ s tqabact s aẓar, ad t-id-teqleɛḍ. I wakken, il faut de la patience. Hataya, afud igerrzen, afus deg ufus, ad naweḍ ɣer lebɣi.